Фӕстаг бонты базарадон центртӕ зынгсирвӕзтытӕ не руадзыны домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, ууыл ныхас кӕнынц алы ӕмвӕзады бӕрнон кусджытӕ. Ӕрныхас ыл кодтой абон Цӕгат Ирыстоны хицауады къамисы уӕнгтӕ дӕр. Ӕдасдзинад уыд боны фӕткы фыццаг фарста. Минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ хицауады уӕнгтӕ ссардтой Кемеровойы зынгсирвӕзты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ не руадзыны ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын къамис сӕрдар Дзанайты Павел куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй базарадон центртыл ӕрзилгӕйӕ рабӕрӕг сты аиппытӕ. Бирӕ фарстатӕ ис республикӕйы прокуроры хӕдивӕг Павел Ефименкомӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй организацитӕн фылдӕр хатт аиппытӕ аиуварс кӕнынӕй ивар бафидын ӕнцондӕр ӕмӕ асламдӕр у. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕн та закъонхӕлдтытӕ кӕм ис, уыцы объект сӕхгӕнын бар нӕй. Ӕмӕ уӕд гӕххӕттытӕ бадӕттынц тӕрхондонмӕ. Абоны ӕмбырды ма ӕрдзырдтой сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерты ӕдасдзинадыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй се ппӕт домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Заработали, что инвестировано в пожарную безопасность и вообще в общую безопасность этих учреждений, организаций, предприятий, которые оказывают услуги, связанные с отдыхом и безопасностью наших детей. Вот на эти все вопросы нужно будет дать ответ.